West Karbi Anglong District angkang lakha phli Socheng MAC constituency keparlo Rongchek polling station along kedamtang Matijong niphai isi arni APHLC asong pen armu kachepa-ok ajaimek kedengpon along don 47 arat chepa-okdunsi phererepin pen khei longri kevirji tokdok along APHLC along ning chethedunsi ardi pidun. Pijo pijo pen BJP rachari kangtangklong asong pen anparta Congress I lapen ASDC along aphrang pen kedothip atum aning kedokde angthek lapen ning kachethedun kave ajok All Party Hills Leaders Conference thihek pen APHLC along chepa-okdunsi kevangji arni aphan anam keso vote kipi-etji aphan chesik rinti. Bangso angthek lake kedamtang Matijong achiklo niphai isi arni Rongchek along kepadopon APHLC amei kangni ahut pensi thekponlonglo. Labangso amei kebi along All Party Hills Leaders Conference Central Committee ahin pen APHLC ameiphu J I Kathar kachetongdun along lakha ingkoi Baithalangso LAC ameiphu Bikram Hanse, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Kursing Timung lapen anparta APHLC asong along klemrapet kethe kiding tame chetongdunsi mei along ardi pidun. Bangso amei along BJP, Congress pen danglok ASDC asong pen kadokave 47 arat atum APHLC along nangchepa-okdunlo pusi APHLC ameiphu J I Kathar pen ningjepon. HLC atum aphrangsi lo pusi pu dak Rongchek along netum mass joining dolo. Mass joining do kadokave don 47 amonit BJP ongnei lo nangkedun, lapen Congress lapen ASDC dak nangdunlo. Lapen ke pini helo dak aphrangsi lo kedo, lapen ke theklonglo kadokave atum ta ladak nangkethan ke hala Bithung asonsi dak ta pusi pu, second Bithung pusi kipu, second Bithung pusi kipu, seta non ke BJP atum ta chinilo hala BJP atum pachobei alam, along ke kitap pen lagi pu kali, netum APHLC atum ke kitap aron pensi kipu, la amatsi non ke ilitum alongsi APHLC atum alongsi jasemet nangdunlo non ke. Nelitum Rongchek lapuchot kalilo, konatma inglong aso akhei kedo edonvet noi, donnivet noi, ahok alamthe kepachiniji aphan abangke nelitum abangke damvekpo pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. Netum asong APHLC asong ke la election apor ahut ason la kaprek kaprek a-party asong atum la election nanglelo pulotangte chonpho chonjampo la rong arlo pine kethan dam kimom dam lason abang kali nelitum abangke. Arnivang sita netum ke apor chipilo, Karbi Anglong atok anu konatma Karbi arat do, inglong arat kedo-an abangke det longri kesung alam lapen kacharaikom nangji kopuson ma laso alam abangke chini pame nangji, lapen det kachari aron chini pame nangji pusi netum klemlo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.